Sut 'dach chi? Da iawn, gobeithio. Wel, yn y dosbarth heddiw, mi wnaethon ni siarad lot am faswn i a taswn i. A sut 'dach chi'n medru deud swn i, neu 'sa ti, 'sa fo, 'sa hi, ac yn y blaen. Felly nesh i feddwl, 'swn i'n gallu neud fideo. Felly, dyma fideo bach i chi yn defnyddio 'swn i, 'sa ti, ac yn y blaen. Esh i at y deintydd bore 'ma. Yym, lwcus mod i 'di tsiecio y negeseuon ddoe, achos 'swn i ddim 'di tsiecio, 'swn i ddim 'di cofio bo' genna i ddeintydd bore 'ma. 'Sa nw heb anfon negas ata i i atgoffa fi, 'swn i ddim 'di cofio. 'Swn i 'di hollol, 'swn i 'di hollol anghofio. A 'swn i ddim 'di mynd bore 'ma at y deintydd, yy, 'swn i 'di ca'l ffein. Dwi'n siŵr 'swn i 'di ca'l ffein. 'Swn i heb fynd at y deintydd bore 'ma. Yy, 'swn i, 'swn i 'di anghofio am yr apwyntiad, a 'swn i heb fynd, 'swn i mwy na thebyg wedi ca'l ffein. Ar ôl bod at y deintydd, esh i i ngwaith, a wedyn amser cinio esh i am dro bach, a 'sa hi ddim mor oer 'de, 'swn i 'di cerddad yn bellach. 'Sa ddim mor oer, 'swn i 'di mynd am dro ar y traeth, 'swn i 'di ella, ella 'swn i 'di ista ar y traeth, a deud y gwir. Yym, ond, ia, 'sa ddim mor oer, 'swn i 'di ista ar y traeth. Ond odd raid i mi gerddad yn gyflym i gadw'n gynas. A deud y gwir, 'sa gen i got gynesach, yym, 'swn i 'di aros yn hirach ar y traeth a deud y gwir. 'Sa gennai got gynesach, 'swn i 'di aros yn hirach. Ond dydi'r got yma ddim yn drwchus iawn. Yym, felly, ia, odd hi'n reit oer. Ond 'sa gennai got, 'swn i 'di gwisgo cot fwy trwchus, yy, 'swn i 'di medru aros ar y traeth am hirach. Dwi'n sylwi rŵan bod y petrol yn isal yn y car. A 'swn i 'di medru mynd bore 'ma i nôl petrol, ond yym, chesh i'm amsar, achos yy, achos yy, odd raid i fi fynd at y deintydd. Felly, 'swn i 'di medru mynd i nôl petrol bore 'ma, ond chesh i'm amsar, achos odd raid i mi fynd at y deintydd. Yym, felly, os gai amsar pnawn 'ma, mi a i nôl petrol pnawn 'ma. Os gai amsar pnawn 'ma, mi a i nôl petrol pnawn 'ma. 'Swn i ddim 'di sbïo rŵan, 'swn i 'di anghofio bo' fi angen petrol. 'Swn i ddim 'di sbïo rŵan, 'swn i 'di anghofio bo' fi angan petrol. A, 'sa gen i ddim apwyntiad deintydd bora 'ma, 'swn i 'di mynd bora 'ma. 'Sa gen i ddim apwyntiad bora 'ma, 'swn i 'di gallu mynd bora 'ma. A lwcus esh i i siop ddoe i neud negas, achos 'swn i heb fynd i siop ddoe, 'sa genna i ddim cinio heddiw. Felly lwcus esh i siop ddoe, achos 'swn i heb fynd i siop ddoe i neud negas, 'sa genna i ddim cinio bora 'ma, heddiw. 'Sa genna i ddim cinio bor- yy heddiw. Dim bora 'ma, heddiw. Gesh i samon i ginio. A wel, 'swn i 'di anghofio 'yng nghinio, neu 'sa gen i ddim cinio, 'swn i 'di mynd i siop amser cinio heddiw. 'Swn i 'di anghofio 'yng nghinio, neu 'sa gen i ddim cinio efo fi, 'swn i 'di mynd i siop amser cinio heddiw, i nôl rwbath. Ond mi odd y samon yn neis. Gesh i samon efo reis, a llysia, a afocado, lot o betha neis. A 'sgen i ddim meicrowêf yn y gwaith, ond tasa gen i feicrowêf, 'swn i 'di medru cnesu'r reis. Tasa gen i feicrowêf, 'sa gen i feicrowêf, 'swn i 'di medru cnesu'r reis. Ond, lwcus i fi, dwi'n licio bwyd oer. Dwi'n licio cinio oer. Felly, bob dim yn iawn. Ond 'sa gen i feicrowêf, 'swn i 'di medru cnesu'r reis. A tasa hi'n braf, 'sa, 'sa'r tywydd yn braf, 'swn i 'di medru ista tu allan. Sai'n gnesach, 'swn i 'di ista tu allan. Ond mae'n gythreulig o oer heddiw. Mae'n gythreulig o oer. Felly, steddish i yy tu mewn. Steddish i tu mewn i fita cinio. Dyna chi lot o ymarfer sa, swn i, faswn i a taswn i i chi. Sut 'dach chi'n teimlo am ddefnyddio faswn i a taswn i, neu swn i a sa ti, sa fo, sa hi? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Ydach chi'n licio defnyddio taswn i a faswn i, neu 'dach chi'n stryglo dipyn bach? Be' sy'n anodd? Be' sy'n anodd? Gadwch i mi wbod yn y sylwada o dan y fideo. A welai chi'n fuan. Diolch am wylio. Hwyl! Helo bawb, sud 'dach chi? Da iawn, gobeithio. Wel, yn y dosbarth heddiw, mi naethon ni siarad lot am faswn i a taswn i. A sut 'dach chi'n medru deud swn i, neu 'sa ti, 'sa fo, 'sa hi, ac yn y blaen. Felly nesh i feddwl, 'swn i'n gallu neud fideo. Felly, dyma fideo bach i chi yn defnyddio swn i, 'sa ti, ac yn y blaen. Esh i at y deintydd bora 'ma. Yym, lwcus mod i 'di tsiecio, yy, negeseuon ddoe, achos 'swn i ddim 'di tsiecio, 'swn i ddim 'di cofio bo' genna i ddeintydd bora 'ma. 'Sa nw heb anfon negas ata i i atgoffa fi, 'swn i ddim 'di cofio. 'Swn i 'di hollol, 'swn i 'di hollol anghofio. A 'swn i ddim 'di mynd bore 'ma at y deintydd, yy, 'swn i 'di ca'l ffein. Dwi'n siŵr 'swn i 'di ca'l ffein. 'Swn i heb fynd at y deintydd bore 'ma. Yy, 'swn i, 'swn i 'di anghofio am yr apwyntiad, a 'swn i heb fynd, 'swn i mwy na thebyg wedi ca'l ffein. Ar ôl bod at y deintydd, esh i i ngwaith, a wedyn amser cinio esh i am dro bach, a 'sa hi ddim mor oer 'de, 'swn i 'di cerddad yn bellach. 'Sa ddim mor oer, 'swn i 'di mynd am dro ar y traeth, 'swn i 'di ella, ella 'swn i 'di ista ar y traeth, a deud y gwir. Yym, ond, ia, 'sa ddim mor oer, 'swn i 'di ista ar y traeth. Ond odd raid i mi gerddad yn gyflym i gadw'n gynas. A deud y gwir, 'sa gen i got gynesach, yym, 'swn i 'di aros yn hirach ar y traeth a deud y gwir. 'Sa gennai got gynesach, 'swn i 'di aros yn hirach. Ond dydi'r got yma ddim yn drwchus iawn. Yym, felly, ia, odd 'i'n reit oer. Ond 'sa gennai got, 'swn i 'di gwisgo cot fwy trwchus, yy, 'swn i 'di medru aros ar y traeth am hirach. Dwi'n sylwi rŵan bod y petrol yn isal yn y car. Yy, 'swn i 'di medru mynd bore 'ma i nôl petrol, ond yym, chesh i'm amsar, achos yy, achos yy, odd raid i fi fynd at y deintydd. Felly, 'swn i 'di medru mynd i nôl petrol bore 'ma, ond chesh i'm amsar, achos odd raid i mi fynd at y deintydd. Yym, felly, os gai amsar pnawn 'ma, mi a i nôl petrol pnawn 'ma. Os gai amsar pnawn 'ma, mi a i nôl petrol pnawn 'ma. 'Swn i ddim 'di sbïo rŵan, 'swn i 'di anghofio bo' fi angen petrol. 'Swn i ddim 'di sbïo rŵan, 'swn i 'di anghofio bo' fi angan petrol. A, 'sa gen i ddim apwyntiad deintydd bora 'ma, 'swn i 'di mynd bore 'ma. 'Sa gen i ddim apwyntiad bore 'ma, 'swn i 'di gallu mynd bore 'ma. A lwcus esh i i siop ddoe i neud negas, achos 'swn i heb fynd i siop ddoe, 'sa genna i ddim cinio heddiw. Felly lwcus esh i siop ddoe, achos 'swn i heb fynd i siop ddoe i neud negas, 'sa genna i ddim cinio bore 'ma, heddiw. 'Sa genna i ddim cinio bor- yy heddiw. Dim bore 'ma, heddiw. Gesh i samon i ginio. 'Swn i 'di anghofio 'nghinio, neu 'sa gen i ddim cinio, 'swn i 'di mynd i siop amser cinio heddiw. 'Swn i 'di anghofio 'nghinio, neu 'sa gen i ddim cinio efo fi, 'swn i 'di mynd i siop amser cinio heddiw, i nôl rwbath. Ond mi odd y salmon yn neis. Gesh i salmon efo reis, a llysia, a afocado, lot o betha neis. A 'sgen i ddim meicrowêf yn y gwaith, ond tasa gen i feicrowêf, 'swn i 'di medru cnesu'r reis. Tasa gen i feicrowêf, 'sa gen i feicrowêf, 'swn i 'di medru cnesu'r reis. Ond, lwcus i fi, dwi'n licio bwyd oer. Dwi'n licio cinio oer. Felly, bob dim yn iawn. Ond 'sa gen i feicrowêf, 'swn i 'di medru cnesu'r reis. A tasa hi'n braf, 'sa, 'sa'r tywydd yn braf, 'swn i 'di medru ista tu allan. Sa'n gnesach, 'swn i 'di ista tu allan. Ond mae'n gythreulig o oer heddiw. Mae'n gythreulig o oer. Felly, steddish i yy tu mewn. Steddish i tu mewn i fita nghinio. Dyna chi lot o ymarfer sa, swn i, faswn i a taswn i i chi. Sut 'dach chi'n teimlo am ddefnyddio faswn i a taswn i, neu swn i, a sa ti, sa fo, sa hi? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Ydach chi'n licio defnyddio taswn i a faswn i, neu 'dach chi'n stryglo dipyn bach? Be' sy'n anodd? Be' sy'n anodd? Gadwch i mi wbod yn y sylwada o dan y fideo. A welai chi fuan. Diolch am wylio. Hwyl!